Mae'n pwysig siarad Cymraeg i fi yn y dyfodol ac nawr, hawif mae'n mynd i roi siawns anhygol i cael gwech swydd hawif siarad iaith Cymraeg, hawif fi eisiau mynd i'r heddlu. Felly siarad Cymraeg yn mynd i roi siawns gwech i cael y swydd na rwy'n arall sydd ddim yn siarad Cymraeg. Dwi'n meddwl gallu siarad Cymraeg yn rhugl yn helpu fi yn y gwaith. Siarad efo poneiriaid ysgol a coleg, o bosib siarad efo rhieni yn y noson agored. Yn y coleg, dyn ni'n defnyddio ein Cymraeg i siarad gyda tutoriaid. Dyn ni'n gallu deud os dyn ni eisiau unrhyw fath o resources neu rhywbeth yn y Gymraeg yn ogystal â'r Saesneg hefyd. Bydd y Cymraeg yn fantais mawr i fi yn y gyrfa oherwydd dwi'n medru siarad gyda plant yn ieithoedd gwahanol. Fysa'n deud bod yn helpu fi achos mae'r dwyieithog creu'r yn rhoi sgiliau rydda chi i siarad efo pobl eraill. Mae gen i hawl.